Ndabahaye mwiriwe mwese nshuti banywanyi bacu mwebwe mubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza ngaha kuri Iyakure Official. Turi kw'igenekerezo rya 21 ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2026. Sangwa kaze muri aya makuru yacu. Mu gihugu cy'u Burundi ibintu birakomeye cyane. Ibihangange birimo kumaranira umwanya wo kurongora igihugu cy'u Burundi. Hari intambara ikomeye cyane mu mugambwe wa CNDD-FDD. Ibihangange mu gisirikare cy'u Burundi nabyo birimo kumaranira kurongora iki gihugu mu mwaka w'ibihumbi 2027. Kuri iyi nshuro rero ibintu birakomeye cyane. Ibihangange byo muri CNDD-FDD birimo guhigana bukware. Hari amakuru avuga yuko General Ndayishimiye urongoye igihugu cy'u Burundi arimo guhiga bukware abagabo babiri bakomeye cyane mu Burundi. N'abagabo bigaragara yuko babangamiye imigambi yiwe yo kuziyamamariza kurongora igihugu cy'u Burundi. Umugabo wa mbere uteye ubwoba General Ndayishimiye no witwa Reveriyano Ndikuriyo. Reveriyano Ndikuriyo ni umunyamabanga mukuru w'umugambwe wa CNDD-FDD uri ku butegetsi mu gihugu cy'u Burundi. Uyu nguyu ahangayikishije cyane General Neva. Uwundi mugabo ukomeye cyane nawe bivugwa yuko aziyamamariza kurongora igihugu cy'u Burundi ni General Gervas Ndirakobuca bataziranda kugarika. Uyu nguyu arongoye inama nkenguzamateka mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru yizewe mvana mu mugambwe wa CNDD-FDD aremeza ko General Neva arimo guhiga bukware bano bagabo babiri. Amakuru yizewe akavuga yuko Ndayishimiye muri iyi minsi arimo gukora ibishoboka byose ngo arebe ko yakwikiza General Gervas Ndirakobuca bataziranda kugarika, ndetse na bwana Reveriyano Ndikuriyo arongoye uyu mugambwe wa CNDD-FDD uri ku butegetsi mu gihugu cy'u Burundi. Ibihangange rero birimo birahanganira umwanya w'umukuru w'igihugu. Amakuru dufite yemeza yuko abajenerali bakomeye ndetse n'abagumyabanga bakomeye barimo abakomiseri ba CNDD-FDD bamaze gufata ingingo ikomeye cyane yo kuzashyira imbere General Gervas Ndirakobuca, akaba ari we aziyamamariza kurongora igihugu cy'u Burundi ku iturufu y'umugambwe wa CNDD-FDD. Ibingibi rero byaba bisiguye ko General Ndayishimiye atazatorwa nk'umukandida w'umugambwe wa CNDD-FDD. Ni ibintu birimo guteza indyane zikomeye cyane mu mugambwe wa CNDD. Muri iyi minsi inama zikomeye cyane zirimo kubera i Gitega, ndetse izindi nyinshi cyane zirimo kubera i Bujumbura. Amakuru dufite kandi nuko uburozi bukomeye cyane nabwo burimo gukoreshwa mu kugerageza kwikiza abatavuga rumwe na General Neva. Mu minsi ishize General Ndayishimiye yaroze Reveriyano Ndikuriyo, ariko Imana yarakinze akaboko. Amakuru kandi avuga yuko General Ndayishimiye nawe mu minsi ishize yahawe isumi ikomeye cyane, ariko Imana igakinga akaboko. Biravugwa yuko ibi bihangange byo muri CNDD-FDD birimo gushaka kumarana. Amakuru kandi akerekana neza ko abakomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi n'ubundi bagiye bamarana ubwabo. Abarongoye CNDD-FDD bagiye bamarana n'abategetsi bakomeye mu gihugu cy'u Burundi. Umuntu wese werekanye ko ashaka kurongora igihugu cy'u Burundi birangira ubutegetsi bumwikijije, birangira bamwishe. Amakuru yizewe mvana mu mugambwe wa CNDD-FDD aremeza ko muri iyi minsi Reveriyano Ndikuriyo arimo kwirinda kujya mu mahoteli, ndetse Reveriyano Ndikuriyo arimo gutaha kare cyane. Reveriyano Ndikuriyo afite ubwoba bwinshi cyane ko Ndayishimiye yaba ashaka kumwicisha. Yarabigerageje akoresheje isumu.
mu mwaka ushize murabyibuka ubwo habaga ibikorane by'umugambwe wa CNDD-FDD. Reveriyano Ndikuriyo yararembye cyane. Reveriyano Ndikuriyo yagiye kwivuriza mu bitaro bya Aga Khan ni Nairobi muri Kenya. Yavuyeyo yerekeza mu gihugu cya Turukiya. Yararembye cyane ndetse amakuru yemeza yuko yari yahawe isumu. Biranavugwa yuko iyi sumu yaba igiye gukoreshwa ku bandi bantu bose batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Ndayishimiye. Generali Ndayishimiye arashaka kwikiza Reveriyano Ndikuriyo. Bigaragara yuko yamaze kwigarurira imbaraga z'abasirikare bakomeye mu Burundi. Generali Neva kandi arashaka kwikiza Ndakugarika urongoye inama nkenguzamateka. Mu nama zikomeye zibera irya nino muri za hoteli zikomeye, abagumyabanga ba CNDD-FDD ndetse n'akagwi k'abajenerali bakomeye mu gihugu cy'u Burundi bamaze kwemeza ko Generali Gervas Ndirakobuca batazira Ndakugarika ari we aziyamamariza kurongora igihugu cy'u Burundi. Ndetse Generali Neva bamubwije ukuri, bamubwira yuko agomba kujya ku ruhande. Generali Neva ngo ntabwo azongera guserukira umugambwe wa CNDD-FDD. Muri iyi minsi rero igeze ku mwaka wose, mu gihe Ndayishimiye agifite ubutegetsi, arimo kugerageza ibishoboka byose. Arashaka gukoresha imbaraga ziwe maze akigizayo Reveriyano Ndikuriyo urongoye CNDD-FDD ndetse akanikiza uyu Generali Gervas Ndirakobuca. Biravugwa yuko abasirikare bacungereye umutekano wa Generali Neva baba bafite umugambi wo kugandagura Generali Ndakugarika. Generali Ndakugarika nawe muri iyi minsi umutekano wiwe urimo gucungerwa n'abakomando bakomeye. Biravugwa yuko icyuka cyo kurebana y'ingwe cyamaze kwiyongera hagati ya Generali Neva ndetse na Generali Gervas Ndirakobuca batazira Ndakugarika. Abasirikare bakomeye mu gihugu cy'u Burundi bamaze kubona yuko Generali Neva yabangamiye cyane inyungu zabo. Ubucuruzi bwose bakoraga, cyane cyane ubw'amabuye y'agaciro bavanaga muri Kongo, urudandaje rw'igitoro bakoraga, ibi byose Generali Neva yarabihagaritse ndetse abishyira mu minwe by'umugore wiwe Angelina Ndayishimiye. Byarashavuje cyane abajenerali. Hari abajenerali bakoraga ubucuruzi bukomeye, batumizaga ibicuruzwa hanze. Aba bose barahombye. Nabo rero barakubita agatoki ku kandi bakavuga yuko batazongera gushyigikira Ndayishimiye. Ndetse imigambi yabo bamaze kuyigera kure, bamaze no kubwira Generali Neva ko atagomba guhirahira yongera kwitoza mu mwaka w'ibihumbi 2027. Burya rero ngo agatoki kakombye gahora gahetamye. Generali Neva nawe arashaka ingingo zose zamurengera ndetse arimo gukora ibishoboka byose ngo arebe ko yakwikiza ibihangange bikomeye maze azongere guserukira umugambwe wa CNDD-FDD. Gusa biribonekeza ko byoba bigiye kumuta kuw'amazi. Muri iyi minsi abasirikare bakomeye ndetse n'abagumyabanga ba CNDD-FDD bose bamaze kuvana amaboko kuri Ndayishimiye, ndetse bavuga yuko Generali Gervas Ndirakobuca ari we agomba kuramutswa igihugu cy'u Burundi mu matora yo mu mwaka w'ibihumbi 2027. Reveriyano Ndikuriyo arongoye CNDD-FDD wewe azakomeza kurongora uyu mugambwe kugeza mu mwaka w'ibihumbi 2031. Ibingibi byamaze kwemezwa n'itsinda ry'abajenerali bakomeye mu Burundi. Amakuru yizewe kandi akemeza yuko inama zikomeye zabereye kwa Ntare Rushatsi nazo zabyemeje Ndayishimiye, nubwo yanze kuva ku izima akaba arimo gushaka kwikiza bino bihangange, ariko birigaragaza yuko ibya Ndayishimiye bigeze ku musozo. Uwaroze abadede rero ntabwo yakarabye. Ibihangange byagiye bimarana mu gihugu cy'u Burundi. Muribuka ba Hussein Rajabu,
muribuka ba Nyandwi ndetse n'abandi. Aba bose bagiye bicwa ndetse abandi baratorongera barahunga nyuma yo kugaragaza yuko bashaka kurongora igihugu cy'u Burundi. Hari n'abavuga yuko General Ndakugarika ndetse na Reveriyano Ndikuriyo nabo rwose bashobora gupangirwa maze bakicwa. Muri aya makuru yacu ndashaka kubibutsa ibihangange bikomeye cyane byo muri CNDD FDD byagiye byicwa kubera kugaragaza impamvu zabyo za politike ndetse no kugaragaza yuko bashobora kurongora igihugu cy'u Burundi. Ni ibihangange byatangije CNDD FDD ariko bagiye bamarana umwe kuri umwe kugeza ubu ngubu hasigaye General Neva. Nawe rero abajenerali bandi bashobora kumwikiza niba atarebye neza. Reka dusubire muri kahise k'umugambwe wa CNDD FDD. Frederic Bamvuginyumvira utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD niwe wavuze yuko muri CNDD FDD bamarana. Ubumuga bwabo ni ubumuga bw'abasuma. Yavuze yuko iyo abajura bavuye kwiba, iyo bigeze aho kugabana, aho kugira ngo bagabane baringanize, ahubwo abajura batangira kurasana. Ni nako rero bigenda muri CNDD FDD. Frederic Bamvuginyumvira avuga yuko mu bihangange byafashe ubutegetsi muri CNDD FDD igihe cyarageze ngo batangire kurya ibyiza by'u Burundi, aho kugira ngo basangire ubutegetsi kandi bumvikane, nabo batangiye kwicana umwe kuri umwe. Ni nka kwa kundi ko abajura rero baba bamaze kwiba maze byagera aho kugabana ibyo bibye hakavamo ibisambo birasa abandi kugira ngo bisigarane imari. Ni nako bigenda muri CNDD FDD nk'uko bwana Frederic Bamvuginyumvira yabitangaje. Hari abagabo 6 bazwi cyane bagiye baserukira umugambwe wa CNDD FDD mu biganiro byaberaga muri Afurika y'Epfo. Ahangaha mwakwibuka Hussein Rajabu, mwakwibuka Petero Nkurunziza, hari Simoni Nyandwi, hari Adolphe Nshimirimana, Arengiyome Bunyoni ndetse na General Evariste Ndayishimiye. Bano n'abagabo bazwi cyane bagiye baserukira CNDD FDD mu biganiro byaberaga muri Afurika y'Epfo. Ariko kuri ubu ngubu bose bagiye bacishwa bugufi, hasigaye General Ndayishimiye wewe wenyine. Benshi rero mubakurikiranye aya makuru mushobora kuba mutazi neza ibya bano bagabo. Reka ngende mbibutsa umwe kuri umwe. Hussein Rajabu yari umukuru w'umugambwe wa CNDD FDD igihe abogozwa mu kwezi kwa Ruhuhuma mu mwaka w'ibihumbi 2007. Yarafunzwe ndetse arungikwa mu ibohero rya Mpimba. Mu mwaka w'ibihumbi 2015 yaratorotse ibohero rikuru rya Mpimba. Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2019 nta gakuru kiwe. Bivugwa yuko yaba yariciwe mu gihugu cya Tanzania bigizwemo uruhara n'inzego z'iperereza z'u Burundi. Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2019 nta gakuru ka Hussein Rajabu. Hari bamwe bavuga yuko yaba yibera muri Tanzania, ariko abandi nabo bakavuga yuko uyu mugabo Hussein Rajabu yaba yarishwe. Uyu nguyu rero iherezo ryiwe ntabwo ryabaye ryiza. Benshi cyane kandi muramuzi, uyu ni umuhisi Petero Nkurunziza. Petero Nkurunziza yararongoye igihugu cy'u Burundi. Yapfuye mu buryo butangaje ku igenekerezo rya 8 ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'ibihumbi 2020. Yaguye mu bitaro i Karusi. Leta yavuze yuko umutima wiwe wahagaze giturumbuka. Mu rubanza rwiwe, General Bunyoni yavuze yuko yarondeye umupfumu wo mu Ruyigi yoba afise amakuru y'ingene Nkurunziza yicishijwe ishyano. General Bunyoni ntabwo yemera ko Nkurunziza yishwe n'umutima. General Bunyoni avuga yuko Nkurunziza yarozwe, ndetse abadede bakomeye cyane barimo General Evariste Ndayishimiye baragize uruhara rukomeye cyane mu kwica Ndayishimiye.
Generali Ndayishimiye niwe wafashe ubutegetsi mu mwaka w'ibihumbi 2005 ubwo CNDD-FDD yafataga ubutegetsi mu gihugu cy'u Burundi. Biravugwa rero ko Generali Ndayishimiye ndetse n'abandi bagambanyi bo muri CNDD-FDD aribo bagize uruhare rukomeye cyane mu kwikiza Petero Nkurunziza. Abarundi benshi cyane kandi baramuzi umugabo ukomeye cyane witwaga Simoni Nyandwi. Yari umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu. Yishwe muri Ntwarante 2005 hakoreshejwe isumu. Ibi nabyo byakozwe n'abo muri CNDD-FDD bari bamaze gufata ubutegetsi. Simoni Nyandwi baramwivuganye. Liyetona Generali Adolphe Nshimirimana ni umujenerali uzwi cyane mu gihugu cy'u Burundi, nawe yaragandaguwe. Generali Nshimirimana yararashwe ku igenekerezo rya 2 ukwezi k'umunani mu mwaka w'ibihumbi 2015. Yakoraga mu biro vya Perezida Nkurunziza. Inyuma y'imyaka myinshi yari amaze atwara iperereza mu gihugu cy'u Burundi. Urupfu rwiwe rurimwo igipfungu cyinshi. Bivugwa yuko abo muri CNDD-FDD bamwirasiye, ariko hari n'abarenga bagashinja ibihugu bibanyi by'u Burundi ko ngo byaba byaragize uruhara rukomeye mu kwica Adolphe Nshimirimana. Gusa ibingibi nanone nibitangazwa n'abadede bashaka kwivanaho urupfu rwa Adolphe Nshimirimana. Adolphe Nshimirimana yishwe n'abadede ndetse ubutegetsi bwa Gitega nibwo bwikijije Adolphe Nshimirimana. Generali Arengiyome Bunyoni rero we ni rurangiranwa, arazwi cyane mu gihugu cy'u Burundi. Uyu mujenerali arafunze. Generali Arengiyome Bunyoni yarabaye umutegetsi ukomeye cyane mu Burundi. Generali Bunyoni yarongoye ubushikiranganji bwinshi, yarabaye mu gipolisi cy'u Burundi, ndetse Generali Bunyoni yageze n'ubwo aba umushikiranganji wa mbere ku ntwaro ya Generali Evariste Ndayishimiye. Generali Bunyoni yarahagaritswe muri Ndamukiza umwaka w'ibihumbi 2023 inyuma yo kubogozwa ku bushikiranganji bwa mbere. Yaciriwe umunyororo wo gupfungwa ubuzima bwiwe bwose mu rubanza rudasobanutse. Uyu Generali Bunyoni rero arafunzwe ndetse yagirizwa ibyaha bikomeye birimo gushaka kwica umukuru w'igihugu no gutembagaza ubutegetsi bwa Ndayishimiye. Ni bya bindi by'ibihanga bibiri bidatekwa mu nkono imwe. Ugerageje kugaragaza yuko aziyamamariza kurongora Uburundi wese ntabwo bimugwa neza, birangira yishwe. Ubungubu rero umwe mu bantu basigaye ni Evariste Ndayishimiye. Muri ba bagabo 6 nababwiye baserukiraga CNDD-FDD mu biganiro byaberaga muri Afrika y'Epfo, usigaye ni Kizigenza Generali Neva. Niwe usigaye kandi ni umukuru w'igihugu. Nawe rero arimo gukora ibishoboka byose ngo yikize abatavuga rumwe nawe. Amakuru dufite nuko kuva mu mwaka w'ibihumbi 2020 ubwo Generali Neva yafataga ubutegetsi, yatangiye guhiga bukware abatavuga rumwe nawe. Ni nako byagenze rero ubwo yataga muri yombi Generali Bunyoni, ndetse bikavugwa ko muri iyi minsi Reveriyano Ndikuriyo ndetse na Generali Ndakugarika nabo rwose bashobora gukurikizwa Generali Bunyoni. Ibingibi rero birerekana ko muri CNDD-FDD wabaroze ntabwo yakarabye. Ibihangange byagiye bimarana kandi kugeza n'ubu ngubu bakomeje kumarana.